Иккитигэнчэ сүүрбэ алта сыллаах дьэ оонньуутугар Арыйаан Мээрин аан бастакы дьөһүрэхтиниин буолла. Оннуттан Чурапчыга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ үһүс сүүмэрдии күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылаҥҥын дьэ үрдээн дьону соһуппутун элбэх киһиттэн кэтэспитэ буолуо. Оннуттан манна дьонуттан интервью параметр даже үс миэстэһи киирэн сөптөөхтө диэн эттэр. Оннуттан бэһис миэстэ буоллун ол эмиэхэ эйиэхэ эмиэ итии буолар. Онон дьэ күрэхтэһии тыҥааһынын туһунан кырдык санааларгын үлэһэн эрэ. Оттон күрэхтэһии тыҥааһына билэн туран жесткай буолаа дьэ. Эмиэ эппитин курдук үс ыйыгар хайдах киириэххэ психологически бэйэм кыайбат. Онотон холор бэйэм мастардаһааччы ол гыммат ити атын көрүнүгэ хапсаҕай буоллун, ыстаныы буоллун иннин дьэ ким халалтатынан ким көмөтүнэн дьарыктана сылдьаҕына ол туһунан кытта билсиэннэр тренердэр көмөлөһөөччүлэр тустарына. Аата охпун ким Кирушапкин Александр Бетович дьарыктыыр ыстаныыбын Иванов Рустам ким Аяв Рустамович сүүрүбүн Иванов Дмитрий Максимович так хапсаҕайбын иин уолаттар кытта дьарыктана сылдьаннар дьарыктанна буолун буолун наар оҥоро сылдьабыт. Онтон аан бастакы кыттыыгар холобура бэһис миэстэ иһин биһитии буолуохтаах ханна даҕаны тэгэ ылынньык хаҥардыы бастакы киирдэ киирээт бэһис миэстэ буолбут киһи баҕар уоҕа да буолуо онон миэтэ ситиһии буолуо онтон инники былааннаргын дьэ аны тугу өрө тутуоххун нааданы туохха болҕомто ууруоххун нааданы диэн санаалаах тураҕыный Барытын дьарыктыахха наада. Наша үлэлиир Эп, чэ, уонна инники күрэхтэһиигэ өссө итиһиилэ кэлэ тутунна диэн баҕа санаабын этэбин.